ka phire meme coronavirus ma de covid-19 abur pirthi adang pilang samet thang plublo pini arni an mangki la suka phire meme coronavirus ma de covid-19 abur asam alang samet nang jom pudlo ka chiri thekjia phanpura ke damtang theri ni pha inkoira pho arni pen ni inkoira sia phan india lockdown phatpon denlo India angkang pi same la so inkirdun klinglo pini jangmi ni phai sirkep arni an bangke ni create shock nange choklo pini ni tum ka homri dam pen Diphu rong spia hi thi ang ton pen masi inkirdun kling la puonat sang akhulat la pen doe akhulat kang pruk ni tum thek pon long la pen bpl la sang along rat atum ke endun ka chitu dun thek pon long rat atum la so bpl la sang ke chitu dun long we fit same ke ton ke lang atum pen lang chari dun si ke parcha pa chelu toy mate social distance asai ke deng pon la pen Diphu rong supi angkang along hem kong long su ke cheleng phuna son si ni tum thek pon long kong long su kebek atum phan ke ton ke lang atum ma de police atum pen khang dun si alang litum ason alam karju asai ta alang litum deng pon पेसो नहीं हाँ पेसो है कब से आज বহল কওক জেগা বহল কৰি লওক বহলকে বহল